Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqillamanta llapanchikpaq kichka wawqillakuna panikuna kayqaya chaykaramunchikmi riki rimariyninchik nisqan programa ñanchikwan kunan punta kaq octubre killa kunan kachkanchik primero octubre punta kaq octubre killa wawqillaykuna panillaykuna ña chaykunchikña octubre killamanña iskay killachallaña kay wata ripukunanpaq faltachkan pisimuchkanña rikaw iskay killaqa ratoy ripukunqa kay killa tukuyta ña hamuchkanña rikaw Todos los Santos fiesta riki llaqtanchikkunapi y chaymantaqa diciembre diciembrepa riki kay batalla Ayacucho, Navidad, Año Nuevo y ripukunqa watapas wawqillaykuna pallaykuna. Kunanña rikta rikuchkanchik, a ver, horanchikpi 8:09, incluso 8:10 de la noche. Horapas aprovechamantaqma ripukuchkan yaqa kunakusqa hinaña, kunakusqa raptuchalla ripun riki. Bien, entonces wawqillanchikpa sutinpi punta qallariypiqa rimakuykulla y ña willakuymanña yaykullasunchik. Kunan punchawtaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay sachakuykuna riki pasakun llaqtanchikkunapi. Kay Huanta lawpi wawqillaykuna pallaykuna Huanta kay Ayacucho chay ñanpi riki huk warma 16 watayuqlla, 16 watayuqllas carromanta pawakuykusqa wawqillaykuna huk automanta pawakuykusqa. Imaynanpitaq chay pawakuykurqa? Paysi riki chay secuestradorninkunamanta ayqikusqa. Kayta upallakachisunchik riki uyariwanaykichikpaq. Secuestradorninmanta ayqikusqa wawqilla. Kay warmata kay 16 watayuqta riki secuestrarusqaku. Y un descuido chay automanta riki autopi apachkarqaku pawakuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Modelo Yaris, chay Rey Yarispiraqsi apasqaku kay warmata. Ninku riki kay warmataqa kay Huamangapis hapirunmanku kasqa y apasqaku riki Huantalawman. Huantalawmantaqa seguramente yunkaman siqaykachinmanku karqa. Y chayñata riki chayta rikurunku antes chiki runa ukupi riki chay más o menos llaqta cercanpi chay pasakurqa. Chay riki serenos llaqta runa paykuna riki pawamuspanku yanapanku kay warmata. Maypi pasakun kay sector Quillcata. Hinaspa nin riki kay secuestradorkunas kay warmapa ayllunta mañachkasqaku achkallay achka qullqita. Aylluykita rikuyta munanki pagawayku tantota mana chayqa ayallantañam tarirunki nispas mañanmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero taytanchik munakuyninmi hina antes warma riki kikin escaparun. Ña riki kunanqa tayta mamanpa makinpiña y manaña riki chay qullqi mañasqanta paganqañachu chay ayllukunapas rikaw. Porque rimay kachkan chayna riki, mana familiapas exactamente willakunchu hayka qullqi chay warmanta kutiykachinanpaq mañakusqanta. Pero según informaciones, ¿no? Seguramente kay warma willakurqa riki, achka qullqitas mañasqa ayllunta. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Chayñataq riki accidentes, accidentes, mallay mama. Kay accidente hamun riki wak Huancarama nisqanmanta, motocha riki carreterapi puytikurullasqa kay Andahuaylas lawpi, chaypitaq riki iskay runakuna chay motopi riqkuna kirisqa tarikullanmanku karqa riki sector Huancarama Kishuará nisqanpi kunan más o menos 4:30 de la tarde tardichaykuqta riki moto riki wawqillaykuna pallaykuna puytikurunman kasqa. Tenemos unas llamaditas un ratito. Aló. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, qayakuykunapas kachkantaqmari, qayakuykunapas bien. Bien, wawqillaykuna, panchallaykuna, kaypi riki ña kay willakuyta avanzachkarqanchik riki, nispanchik kay Andahuaylas lawpi riki motopas puytikurusqa riki, mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Chaynataq riki kay Cangallo lawpipas iskay combikuna riki chukarusqaku, huknin mas hatunniq, huknin mas taksaniq. Minivan y combicito, huknin minivan riki mas suytuniqcha, mas largoniqcha. Kaysi riki pasakurun kay Toqto lawpi riki, entrada Cangallo. Chaypi riki kay pasajerokuna kirisqa tarikurullanku. Mana riki wañuy kanchu, chukarunku riki tumpallapaq riki mana nishu nishutachu correrqa kay lawmanta wak lawmanta riki. Siempre kayna accidentekuna kachkan llaqtanchikpipas. Igual Vinchos lawpipas, Vinchos lawpipas igual huk auto riki kunitakurusqa riki, kunitakurusqa riki wawqillaykuna, panichallaykuna, siempre autokuna kunitakun kay Vía Los Libertadorespiqa. Parachapim kunitakun imaynanpi porque parapiqa kunitakun lluchkaptinmiki. Apurawan richkanku, lluchkaykun carro, chaymi para parachapiqa choferkuna yachanña imayna apayta, tumpa mas allinniqllamanta apanku, mana chayna urmanankupaq riki, mana chayna kunitakurunankupaq utaq wakinninqa qaqatapas ripukunkutaqmiki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chaynallataq kunan punchaw Día del Periodista riki wawqillaykuna pallaykuna, antes kaywan qallarisuwan kara riki. Pero igual kunan tarikullachkanchik kay willakuqkunapa punchawninpi Día del Periodista Peruano. Y seguramente lliwcha riki festejallachkanku kunan punchaw riki. Imaynanpitaq kunan tayna festejanchik kay Día del Periodistata? Imaynanpitaq kay justo kunan punchawta churaykullarqaku? Arí, según kay Perú suyunchikpi qhawarisqanchikmi hina chay amenidades ninchik kay imapas punchawkuna festejanaman hina. Kanan punchaw riki kay willakuqkunata yuyarina riki wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina riki los periodistas ima willakuytapas kunanqa riki tarichkanchik riki aw radionta, televisionninta, kunanqa huk medio de comunicación lluqsiramun internet nisqan riki aw o plataformas digitales ninkuta, pero internetpiya chaypas aw chaynintakama wakinñataqmi que a través de periódico o revistas chaynintakama riki publicanku ari punta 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 rimayqa riki a través de periódicos chaynintakama kay periodismo llamk'ayta qallarirqa riki a través de periódicos. Chaymantaña rikuramurqa radio hinaptinqa radiontakamaña, radio AM, onda larga, onda corta ninku riki WS. Chaymantaqa FM kunapas rikuramunña chaynintaña, chay paralelo riki rikuramunña riki televisionpas, ya chaynaqa televisionnintaña y desde kay internet rikurimusqanmanta ya internetllapiña willakuyqa internetllapiña riki wawqillaykuna pallaykuna. Según kay rimariyman hina punta watakunamantaraq riki kay willakuqkuna siempre festejana kaq riki porque siempre kay periodistakuna riki mana willakuyllachu sino dejankutaq riki qillqatapas riki qillqakuna kachkan reportajes nisqankuna. Entonces chaynintakama riki chayachiqku llaqta runaman imapas willakuykunata. Limapi rikurirqa kay 1700 mama 700 perqa 1790 watapi huk periódico. A ver, kay Perupi rikurirqa 1970, 1790, 1790 chay watamanta hamuchkan kay Día del Periodismo festeja riki wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi chay watapis riki rikurirqa periódico, periódico nacional, Prensa Peruana, primer prensa peruana. Chay watapiqa hinallaraq kachkarqa Virreinato del Perú, manaraq kay Perú ninchik independizakuraraqchu. Chaysi riki chay watapi virreinato kachkaptillanraq fundaykusqa chay periodicota Francisco Antonio Cabello y Mesa y chayñataq riki Jaime justamente chaymanta kay seudónimo riki, o sea kay tayta Francisco Antonio y Mesa pay mana chiqap sutintachu utilizarqa kay periodicopi, sino chay apodo nisqanta, chaymiki chay fichamanta hamun riki kay sutikuna churanakuy riki. Pay chay periodicopi qillqanman kasqa con nombre de seudónimo de Jaime Bausate y Mesa. Chaymiki kay tayta Jaime Bausate y Mesa, claro, chay sutiwan riqsisqa como seudónimo, pero mana kikin sutinchu riki, mana chay kikin sutintaqa ninchik nombre de pila o un nombre propio, sino apodo o seudónimo. Chaymanta riki kunankamapas kay tayta Jaime Bausate y Mesa, aunque seudónimo kaspapas, chay sutiwan yuyasqa riki, mana kikin sutinwanqa riki, pipas ancha riqsikachanchu Francisco Antonio Cabello y Mesa, picha wiraquchaqa Jaime Bausate y Mesa, ese era un periodista, primero de los primeros periodistas, o el primer periodista. Chaynan nisunchik, es el primer periodista riki wawqillaykuna pallaykuna, incluso kachkan riki una universidad, Jaime Bausate y Mesa. Hinaspa si bien es cierto chay watamanta hamurqaña kay periodismo a nivel kay Perú ukupi, pero. Pero kay independencia ukupiñan kay riqsisqa karqa kay periodismo riki wawqillaykuna pallaykuna. 1 de octubre de 1953. Chay watapi riki con decreto supremo 2521 a gobierno peruano riki churaykun Día del Periodista nispa. Entonces kay tayta Jaime Bausset Mezapa chay primer periódico qispichisqan punchawta churaykusqa kunan hinata riki chay primer periódico 1790 nisqan watapi qispisqanta rikaw y kunanqa riki ya desde 1953 ya kunankamaqa rikaw más de 100 años, más de 150 años ña chikaw Día del Periodista riki kunan kay 1 de octubre. Kaypi riki un poco de historia de Jaime Bausate Mesa. Pay riki ña nichkanchikña mana kikin sutinchu sino un seudónimo. Chaymi kunankamapas riki seudónimota siempre churakunku riki wakiqkunaqa y chay sutiwan riqsisqa mana kikin sutinkuwanchu riki. Pay riki kay qillqantakama chayarqa llaqtaman y chay qillqantakamataq qallariyninpi riki tukuy willakuykunata chayachinman kasqa llaqtanchikman riki wawqillaykuna pallaykuna. Pay riki Españapi nacikusqa, España runa kasqa kay Jaime Bausate Mesa wawqillaykuna pallaykuna. 1764 watapi nacisqa hina Españapi y estudiasqataq kay Universidad Salamanca nisqanpi hina Españapi mana tukusqachu estudionta, pero ya chawpillapiraq kachkaspa riki ña kay periodismomanña ocupakusqa rikaw hina llaqtanpi. Hinaspa kay Peruman hamurqa, porque Perupiqa karqaraqchu, pay pionero, pionero Diario de Lima nisqanta riki fundaykullasqa. Aparikamurqa seguro chay impresorata rikaw, impresora. Chay antiguo impresorataraq machulla machuta chayta posiblemente apamurqa rikaw. Y llapa chay letrachakunatapas, chay letras de Gutenberg, chaywanraq chiki chay primer periodicota rurarqa rikaw. Chaytapas wawqillaykuna pallaykuna. Periodismokuna riki o periodistakuna imapas llaqtanchikkunapi kaqta riki willakullanku riki. Anki kunanqa creadores digitales ninkuña kunanqa pipas maypas publicaykunchikña imatas, pero diferentes pues, a publicar, hacer periodismo. Periodismoqa riki kayna sapa punchaw riki imakunatapas kayna willakuymi kaw, pero a veces pipas maypas llaqtanchik imapas pasakusqanta publicaykunchik iskay kimsa kutita chayllapim chay tukurun rikaw. O simplemente compartir, wakinqa riki chaypi wakpi riki kachkan plataforma digital chaykuna o imapipas willakuy kachkan chayta riki ima ninkun compartir nisqallanta riki, compartir. Hinaspa kay a través de redes sociales riki willakuyta chayachinku, pero chayqa mana kikinkupa rimariyninchu, sino o compartir imaynam kanman chay nisunchik ya periodicota rantiruwaq hinaspayki riki fotocopiaruwaq hinaspayki fotocopianta aypukuwaq, eso no es periodismo, pues no, eso no se llama periodismo. Periodismoqa kayna ñuqanchik hina chayna o qillqaspapas o televisionnintapas radiontapas kayna sapa punchaw o sapa semana, como caso del periodista Hildebrand en su 13, payqa sapa semana rikaw willakuyta apamuchkan rikaw y chayna semanariokunapas kantaq rikaw, incluso ñuqanchikpa kay rimariyninchik igual huk watatawan cumpliykunchik kay septiembre killapi wawqillaykuna pallaykuna paqarisqanchikta, chaymi que qallariynintapas riki allichachaykunchikña rikaw. Entonces semanario riki karqa revistas, chaymi sutinpi revista semanal rimariyninchik. Pero chaymanta punchawkuna, killakuna, watakuna pasasqanman hina riki sapa punchaw willakuyninchik rikaw. Quizás a veces riki tiempo pasasqanpi hina sachakuykuna karqa, caída de red, caída de señal, radiopas mana pasachipuwaqninchikchu, son cosas, ¿no? Son cosas, experiencias, pero chaymantaqa ninchik ya puro digital ña riki, puro digital y hukaqnin radiowan riki chayna parlaykusunchik, hinaptin riki chay radiontakamaña pasanqa riki, simplemente reproducción, chaymi kunanqa mana faltaytaña internetninta riki churachkanchik, puntataq radion churarqanchik, kay internetqa kara opcional. Radio mana atirunchikchu siguiyta, mana kikinchikpachu radio, chaynapi kunanñataqmi al revés, kunanñataqmi más internet y reproducción por un medio de comunicación, ¿no? Gracias a tayta Perique yanapawachkanchik Denis Choquecawa, paypa wayra wasintakamaña kunanqa lluqsimuchkan, reproducimuchkan kay willakuyninchikta, kay internetpi willakusqanchikta riki reproducichkan riki radiontakama riki, y quizás kunan riki chay radionta lluqsimuchkanchik, quizás más adelante huk lawnintapas, pero en fin, pero kay redes sociales nisqanmantaqa manaña karunchakusunñachu riki, porque a veces radiollanta riki churaspa kay redes socialestaqa riki qipancharqanchik riki, imaynanpi, porque mana radio transmitiyta atispaqa, bueno, mana redesta qhawarirqanchikñachu, pero ahora estamos ya renovando, pues, ¿no? Ya riki kay wata seguidostaña puro puro redesllanta churamuchkanchik riki y mana faltayta. Huk iskay punchawllaña por falta de señal, por falta de fluido eléctrico, chayna fallachaykunchik, pero es poco ya, es mínimo, mínimo. Puntataqa seguidostami a veces mana enlazayta atiqchu kanchik radioman, hinaspaqa manaña ni internet maynintapas transmitiqchu kanchik, son cosas que pasan. Entonces, feliz día a todos los amigos periodistas, diferentes medios de comunicación kunapi llamk'aqkunata, aunque ñuqa mana periodistawanchu sutinchakuni, simplemente un comunicador hacia la sociedad kay kichwa rimakuyninchikpi. Ama rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari, justamente kay surlawmanta kay willakuy chayamun wawqillaykuna pallaykuna. Kay sector El Alto, ruta Padilla, chaypis wawqillaykuna pallaykuna kay qaqa riki urmarukuyku. Hinaptin kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna sasachakuy ninkutaq riki. Entonces, imaynanpi chay rumikuna wichikaykuramun riki, hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna taparun riki purina ñanta, purina ñanta. A veces wawqillaykuna pallaykuna siempre riki kunan kay parakuna, parakuna miki kunanqa llumpay riki, parakuna llumpay kunanqa, hinaptin qaqakunapas rumikunapas wichikacharichkan riki. Bien, mas rimarik wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki kay protestakunamanta hasta rimachaykusunchik asillataña riki, horanchikpas avanzachkantaq. Kay Generación Z miki primer comunicadonta riki hurquykamurqa kay semanata, kay semanata nisunchik kay lunesta, mama Boluarte renunciay nispa riki, corrupcionpim uywawachkankiku, pinqakuyllaykipis kachunyá nispa riki, kayna comunicadopi anyaykurqaku, hinaspa riki chaypi nirqaku ñuqaykuqa kaniko riki kayna llaqta runam, hinaspapas pacíficamente kay protestaykuta ruwakuchkaniku, mientras gobiernomantañataq baleawachkanku, wanchiwachkanku y achka heridokunapas yaqa 40 herido riki karurqa kay último protestapi riki. Tinmi qayna punchawpañataq riki mama Boluarte contestakun, jovenkuna imatam qankuna protestankichik, engañachikuchkankichik, enemigos del pueblo llam chaytaqa ruran, qamkunapas chay ejemplota ruwachkankichik, dejaychik chay protestata nispa riki contestakurqa. qamkuna engañachikuchkankichik nispa riki aw. Y pero chaytam kunan riki Generación Z contestakuyku hina qayna punchawllata riki aw. Hinaspa nin mama Boluarte ñuqaykuqa internetwan qispiqmi kaniku nispa. Justamente ñuqa kay Generación Z-manta rimaspa incluso dibujochakunatapas qawarqanchik riki aw, chay nachanta riki, chay ruquchanta riki aw. Maymantan chay ruquchakuna paqarimurqa riki aw, chay qillu ruqucha puka cintachayuq riki aw, chay One Pais nisqan chay dibujito animado oriental chay chaymanta riki kay dibujocha lluqsimurqa riki aw. Y principalmente kay sombrerocha riki, sombrerochata utilizachkanku calaverachayuqta riki kay protesta ruwanankupaq. Mana kay Perú-llapichu, sino incluso último willakuymi hinaqa kay Uruguaypi, Ecuadorpipas y chay chay punta llaqtakuna manachu chay gobiernonkuta qhariyarunku chaykunapipas utilizasqaku riki aw. Entonces paykunamanta rimaspa ñuqa nirqaykichikña justamente kay Generación Z-qa kay internetwan wiñaqmi, ya, kuska naceqmi, ya. Entonces mana kay televisionwan radiowan wiñaqchu. Kay Generación Z puntanmi eso televisionwan radiowan wiñaq. Porque chay fichapiqa mana karqachu o periodicowan rika, periódico, radio, televisión. Porque chay fichakunaqa mana karqachu internet. Entonces munay, mana munay, televisión o radio o periódico. Kay ciudadpiqa periódico. Pero kay Generación Z-ñataqmi que internetwan wiñaq, hinaptin internetpiqa kachkan todo tipo de información. Justamente chayta riki nichkan ñuqaykuqa internetwan wiñaqmi kaniku. Medio y ñuqaykupa umaykupiqa kakuchkan cantidad de información. Mama Boluarteta esaq payta anyachkanku, qanmi ichaqa riki chay punta sisteman wiñaq kachkanki. Ñuqaykuqa manam kay era de la información nisqam astawan kay kay millennialkuna, millennialmanta kunanman hamuqkunam, eso astawanña era digital, puro digital nomaya. Ni radiotapas televisiontapas riqsinkuñachu, chay radionku televisionninkupas conectasqa puro internet, puro digital nomaya. Kay qipamanqa chaymi sutin generación cristal. Chay generación cristalpas kachkantaq. Alayrichallaña paykunaqa mana tupaykuna. Cristal qari cristal vasochaqa riki alto patakmanta wichiykuspapas challukurunmi, aw, alayrichalla. Mientras kay generación Z-ñataqmi mana riki, aw. Es más fuerte, más aguerrido. Incluso generación Z pukupiq kachkan generación de hierro nisqan riki, aw. Mana kulluchu riki, mana, mana kulluchu. Punta runakuna esaq kullukuna karqa riki, aw. Kulluyasqakuna, pero kunanqa generación de hierro, o sea, kay tecnologiawan wiñaq riki, aw. Y kay generación Z kay desde internet rikurimusqanmanta hasta kunankama rikuchkanku todo tipo de tecnología. Hinas ninku riki ñuqaykuqa chay tecnologiawan wiñaqmi kaniku, por lo tanto manam ñuqaykutaq pipas maypas engañawanmankuchu nispa kaypi kachkan, manam cartantaqa leyichkanchikchu, sino simplemente un resumen cartanta riki ruwachkanchik. Qanmi ichaqa traidora mana rimasqaykita cumpliyta yachankichu nispa riki anyanakuy kachkan wawqillaykuna palaykuna. Y kunanpaqñataq ministronkuna kay mama Boluartepa ministronkuna riki kay generación Z-ta riki pinqayman churayta munan, hinaspa nichkan generación, manaña generación niñachu, de generación Z nichkan. Porque mana kay gobiernota apoyan. Kay gobierno, yanqachiki jovenkunawanqa peleakun kay gobiernoqa. Pero chaymi justamente castigo karunqa kay eleccionpi. ¿Ah? Justamente kay eleccionpi castigo karunqa, generación Z le va a dar duro a estos políticos de siempre, especialmente fujimorismo, le va a dar duro. ¿Ah? Generación Z kay internetwan wiñaqmi, chay correo electrónico, chaykunawan wiñaqmi. Antes kay generación cristal WhatsAppwanña wiñaq rikaw, punta correo electrónico llam karqa. WhatsAppkunaqa kay qhipatañam rikurimun. Puntata esaqa riki correo electrónico karqa, chaynintakamam carta riki internetnata ripuq riki puro carta. Puro carta mana kunanñataqmi WhatsAppnintaqa aunque sea hola nispallapas nakuchkanki rikaw, no es igual que correo electrónico. Correo diferente es, ¿no? Anki siempre utilizachkanchikraq correo electrónicota kunanpas chay enlacekunapaq rikaw. Es chaymi wawqillaykuna pasakuchkan kay Perú suyunchikpi, kay gobierno, kay jovenkunawan, kay mana gobierno mama Boluartellachu, sino ministronkuna, chayñataq policiakuna, chay umakuna, mana llapan policiachu, sino umakuna insultakuchkanku riki, chaypa chay trollninkuna llamkamuchkan rikaw, jovenkunawan peleachkan. Kay generación Z ukupim kachkan riki, yachasqanchik hina hackerkuna, los primeros hackers y claro, los últimos hackers. Chay generación Z ukupim kachkan chay hackerkuna. Chay generación cristalpipas kachkantaq kachkantaq chay huk grupo, riki, huk grupo, pero más jovenchakunalla, más warmakunalla nisunchik. Pero kay generación Z piqa riki kachkan rikaw chay primeros ingenieros de sistemas chaykuna rikaw. Y chaymi qayninpa chay protestaman riq policiakunapa sutintapas yaq 3000pata riki publicarusqaku, paykuna paykuna chay policiakuna richkan nispa. Y lo más grave, wawqillaykuna pallaykuna, chay puntata qayninpa mana kay semanatachu, sino huknin punta semanata chay protestaman gobierno hurqumurqa 5000 policías, wawqillaykuna pallaykuna, calleman 5000 policías. Chay 5000 policíasmi que yaqa vencerachikusqaku rikaw. Y kay pasaqpaqqa haykaña lluqsimurqa 11,000 policías, wawqillaykuna pallaykuna, 11,000. Maymantañaya chay policía kay seguramente kay llaqtanchikkunamantapas rirqa riki grupo grupo riki de apoyo riaw. Son 11,000 policías, wawqillaykuna pallaykuna, chaynata nin kikin gobierno, 11,000 policíasmi Limata cuidarqa. Tengo 11,000 policías Limata cuidatinqa, a ver, hayka warmataq lluqsirqa. Unos 30,000, 40,000 runakuna lluqsirqaku kay semanata. Chay mana vencerachikunam chay 11,000 policías Limata cuidan. Y kay hamuq ñariki kay hamuq punchawpaq programaykunkuña, entonces chaypaq hayka policiatay kay gobierno contrataykunqa. Hayka policiata, por ejemplo, seguramente militarkunata riki policiaman pachaykachispa riki hurqumunqa rikaw. Ya, gobierno riki manaña atichkanñachu jovenkunata sayaykachiyta rika, hinaspa insultuwanña rika. Ahora está puro insultos, jovenkunata insultachkan riki. Kay gobierno seguramente redes socialespi tarinki rika, kay generación Z kayna, wakna, wakna, kay mama Boluartemanta qallaykuspa ministronkuna. Pero kay generación Z riki mana riki insultanchu, simplemente imam kaqta riki uyanpi nichkan kayqa. Kunanqa tarikuchkanchik kay dictadura nisqanpi. Es un gobierno dictador, así que este gobierno tiene que caer. Nispa riki wawqillaykuna astawan chaywan insultachkan, riki masta caprichakuchkanku chay warmakuna riki hinalla chay protesta ruranankupaq. Como mana parochu, paropi mesusqa riki paralización, trabajakunaykitapas riki aw, qullqi ruwachakunaykitapas como es sábado, domingo, hinaspapas tardillanraqtaq. Mana riki punchawchu, sino tardillan, mediodiallamanta riki a partir de las 3, 5 hasta pisipananku horakama, chawpi tutakama hina riki y protestanku y mana riki kay protestaqkuna llumpay kay económicamente fracasankuchu, así que tienen para rato sus protestas. Mientras paropiñataqmi que wichqanakurunki total parálisis natinqa ya qullqimanta nispa wakinqa riki qullqirayku manaña apoyaqkuñachu, manaña kasukuqkuñachu, entonces chaykuna pasakuq riki. Pero kunanqa mana riki wawqillaykuna pallaykuna kay generación Ztaqa riki movilizacionllata ruwachkan, aunque sector transporte parorqa y wakiq sectorkunapas paqarinpaq paroyta munachkanku, paqarinpaq principalmente transportistas riki wawqillaykuna pallaykuna parunqakuchu imaynaya paqarin kay transportistanchikkuna. Porque wakiq transportistaqa ñas riki rindikurunña riki manañas este paroyta munankuñachu wawqillaykuna panichallaykuna, manaña paroyta munankuñachu. Ña nichkankuña riki algunos transportistas caen, algunos transportistas se retiran del paro, chaynakuna kachkan riki. Seguramente amenazatataq paykunatapas chayachichkanku riki. Kayna rikaw, kay gobiernomanta rikaw, empresa transporte licenciaykitam quitawasaykiku ama paralizaychikchu nispakuna rikaw. Este gobierno gobierna puro amenazas, puro puro este iman chay punta chay gamonalkuna timpunpina rikaw, chay gamonalkuna timpunpi rikaw, llapa llaqta runata riki puro chicote, puro castigo riki uywaqku. Chaynata riki uywayta munachkan kay gobierno rikaw, pero chay tiempokuna ñam tukunña riki kay gobierno seguramente asllaña kachkan riki kay eleccionpaq cortakuchkan poco a poco, abril killallapiñamiki, abril killallapiña aschallaña faltachkan rikaw y kunankinataq riki musuq gobiernoaña kachkasunchik y arí kaykunata qawachkanchik wawqillaykuna imapaq, porque chaywan riki kay politicokunata riqsisunchik amaña engañachikunanchikpaq. Wakinqa kay politicamanta rimaspaqa rimasqaqa manataqma uyariyta munankuñachu, pero elección horañataq piman votaykusaq, paymi primerachkarqa yanqa votoy perdinantaqa payman ya primeronman quykusaq, pim kachkan primero, partido partido este mana sutin rimananchikpaq, partido pitufo nisunchik ya, un partido pitufo miki puntachkarqa, partido pitufinañataqmi qhipachanta richkarqa. Entonces ya, ganadorman votoyta quykusaq nispa votanchik. Yo también alguna vez he hecho eso, wawqillaykuna pallaykuna. Y mana chaykuna allinchu, chaymi riqsinanchik kay politicokunata, payqa kayna runa, wakna runa, no, no, no merece mi voto. Paymi susiqa rikaw, aunque perdinanpaq y chayna votonchik kayta deben. Aunque perdinanpaqpas igual pim munasqaykim votanaykiqa mana engañowan riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Chayñataq riki chaynallataq ña rimarqanchikña justamente kay presa Cuchoquisera nisqan kay yakumanta wawqillaykuna pallaykuna. Watapaqsi riki kay incluso kachkan proyecto rikaw, mana chay proyectota puntaman atichkankuchu apayta. Nichkanku watamanqa yaku minusyanqa, mana ni kay pozotapas limpiankuchu. Ña riki kimsaman rakirunki hinaptinqa nisunchik kimsa balde kanman rikaw yaku. Huknin baldeta riki usurachinki, tallirunki, iskay baldechallaña. Anchayna hinallañas kachkan kay presa Cuchoquisera, chay rimayqa kara unayña, mana kunanllachu, unay punta watakunamantaraq juntachkan, juntachkan, masta, masta, chay alto lawkunamanta riki lluqlla apamun ajuta, rumikunata, chaykunam juntachkan masta, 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 en cualquier momento riki menosyamuchkanña nichkanku, menosyamuchkan y para susigachaykunqa hinaptinqa chay yakuqa rato tukurunqa, manaña chay caudal completoñachu. Completo kaptin riki yaku riki kanman suficiente riki y chayta nichkanku chay yakumanta rimaspa. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna justamente kay paqarin punchaw riki paqarin punchaw rimarinqaku wawqillaykuna pallaykuna hinaspanku proyecto Cachi 2 puntataqa karqa proyecto Cachi chaynallami o proyecto Cachi 1 qallarisqanrayku riki 1 niykusunchik. Chay proyecto Cachi chayta reactivasun chaynapi kay presa Cuchoquisera llamkachun riki imam llamkananta nispas chay congresoman apachkanku wawqillaykuna pallaykuna y chaypita qhawarinqaku kay sesión ordinaria nisqanpa kay comisión de agraria del congreso sesión ordinaria kay proyecto Cachi 2, un nuevo proyecto. Entonces chay PRIDER, chay más bien chay PRIDER riki chinkanman hinaptin kay o hinallapas existinmantaq y kay proyecto Cachi 2 chaywan riki kay yaku riki mas mirachiy kanman riki arí piensayllaqa kachkanma mas yakuta huchachisunchik ya mas uralawkunapi chaynapi chay yaku servikunapaq nispakuna rimakachayqa kachkanma aw. Pero rimayllaya hayka pusuñaya chaynapipas San Lucas chaypipas huchachiyta munarqaku hukñataq waka Uqullu hananpi y chayna proyectokunaqa huk huk rikurimuchkan rikaw kunanqa ima imaynataña kay piensachkanku aw kay pero proyecto Cachi 2tas riki aprobanqaku nispa nichkanku wawqillaykuna chaypaqtaq kay Federación Agraria de Ayacucho paykunapas riki participayta munasqa riki chay proyecto Cachi 2 nisqanpi. Allinmi kaykuna, kaykuna suceqa riki wawqillaykuna panikuna llaqtanchikpaq riki llaqtanchik servikunanpaq, más bien ya más bien riki hasta San Pedro de Cachi chaykama yaku apasqa kayta deben riki aw San José Ticlla, San Pedro de Cachi chaykuna chay llaqtakuna kay yakuwan servichikunanpaq. Y chaynami qallariyninmanta karqa riki aw. Primerotam kay aparunchik wak Chiyaranta riki Huamangaman, chaymantañataq poco a poco kay law wak lawman rakinanqa y huknin canalñataqmi kay rinqa riki hasta San Pedro Cachi nispa chay incluso tupusqaña maynin chaynin rinanpaqpas total, pero kunankama mana chay kanchu wawqillaykuna panillaykuna. Así que es de interés y necesidad pública wawqillaykuna panillaykuna. Bien, entonces mana chayllachu, sino kay carreteranchikmantapas. Kay Vía Los Libertadores qunqasqa kaqlla para chayaykamuchkanña, total qunqasqa. Qayna wata parawan kay rancha chaykuna, qanankuna, lliw patakyakurun, kay peaje qanankuna, achka qhawaq riki lliw patakyakurun, lliw perdisqa kachkan, chay riki allpachakunawan huntaykachisqakunalla kachkan, mana sumaq allin mantenimiento qusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y totalmente kay Vía Los Libertadores necesitan chayqa ña mana kunanllachu kay rimayqa, sino puntakunamantaraq riki, incluso parokunapas karqaraq, aw Castillopa tiemponpi más puntakunata paros transportistas, aw kay Vía Los Libertadores allichasqa kananpaq. Y kunankama mana imapas kachkanchu wawqillaykuna pallaykuna, chaysi riki kunan riki transportistakuna mana frente defensachu. Maypi frente defensa Huamanga, maypi frente defensa Vinchos, no, no hay, sino transportistakunas kunanqa kay transportista de Ayacucho, Huancavelica, Apurímac, porque huancavelicanokunapa riki hasta Rumichaca servichikuchkanku miki. Desde Piscomanta hasta Rumichaca, Huaytaraninta kaspa o Castrovirreinanta kaspa, total descuido kachkan riki wawqillaykuna paykuna carretera tuqullaña. Entonces paykunapas y Apurímac, Apurímacpas riki kay lawnin kaq, claro, wak lawnin kaqqa riki servichikuchkanku kay pukyu, pukyunta riki. Pero kay lawnin kaq, kay pampas altunkunalla, paykunaqa riki utilizanku kay Vía Los Libertadoresta riki iman cargankupas qhipinkupas apakunankupaq. Entonces transportistas de Ayacucho, Huancavelica, Apurímac ña convocanakuchkankuña paroman wawqillaykuna, paro macro región, paro macro regional indefinido nichkanku. Chaymansi transportistakuna churakunqa, paykuna paronqaku hinaptinqa chaymi kay Huamanga paralizasqa kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna nichkan de una vez kay Vía Los Libertadores, haykapikamataq suyapayasaqku carruyku perden kayna tuqullapiña corrichanaykupaq valenchu tiempota perdeniku. Ays apurawman ichaykuniku tuqu tuqu hina chay tuqu tuqupi rueda perden, pizachankunapas lliw kuyuparun, total y mana chaylla sino choque. Ña nirqanchikña kay Vía Los Libertadoresqa kanan doble viañam wawqillaykuna pallaykuna. Chayñam kanan riki kay rimariyninqa doble vía, hasta kay Huamangakamallapaspas. Porque ya chulla viallaqa manañam aguantanñachu, principalmente Semana Santa, Semana Santapi carro qatinakamun, yaqa kukichinaña sischakuna, sischakuna qatinachak seguidochata rikaw chayna qatinakamun kunan kay tiempokunapiqa igual wawqichalla panchalla ratuchallam carroqa huk horata harkaykunki hinaptinqa pilanakurun. Doble vía kaptinqa ya cada uno vía carrilchantakama purichakunman y quizás kay accidentekunapas menosyanman riki wawqillaykuna pallaykuna. Mientras por parte del Ministerio de Transportes y Comunicaciones y Provías Nacional, chaypitaq kachkasqa riki Edwin Canales, gerente regional de Transporte Ayacucho, paypas nichkantaq falta mantenimiento, paralizado el proyecto, mana kanchu, Claro, pues, porque Icallamantas kay nanchikta riki hawamun, riki kay Vía Los Libertadores ninchikta. Como mana iqueñokunachu utilizan, entonces no sirve, pues, wawqillaykuna, kaqay rikaw. Intervención del tramo 4 incluye Mayo, Izcuchaca, Ayacucho, Andahuaylas y Vía Los Libertadores. Kay Mayuqmanta, Mayuq ariki kay Huancayuman rina, oh. Chaymanta hasta hasta kay Ayacucho, chaykunapas qawarisqam kayta deben, chaytapas incluichunku ama Vía Los Libertadores nichkan, desde Mayo, Mayo ariki Huanta waklawninma, oh. Mayo Izcuchaca hasta Izcuchaca. Chaypis mantenimientoman yaykuchun nichkan. Igual Vía Los Libertadores, igual Ayacucho Andahuaylas, o sea, ya todos los tramos, wawqillaykuna, pallaykuna. A ver, aclaraykusunchik yapatawan. Kay pedido de los transportistas kachkan, mana kay Vía Los Libertadores, Vía Los Libertadores desde Pisco hasta aquí Ayacucho. Mañachkankutaq desde Mayo a Izcuchaca, o sea, desde Huantamanta hasta nisunchik, porque Huanta ukullanmi Mayoqa. Mayo kachkan chaymanta kay Cachimayo chay ukumanta hasta hasta Izcuchaca, pues, ¿no? Porque chay Izcuchacamanta waklawman riki carretera musuqña kachkan, riki, Huancayo, Huancavelica. Y Ayacucho Andahuaylas, wawqillaykuna, pallaykuna. Ayacucho Andahuaylas. Kay Tuqtun law kaspa o kay Uran law siqi lawranin kaspapas, igual wawqillaykuna, pallaykuna tiene que entrar a mantenimiento. O chayta mañakuchkanku wawqillaykuna, pallaykuna kay transportista. Y chayñataq ari kay viakuna según Dirección Regional de Transporte de Ayacucho, nichkaniki kay viakunam kachkan total, si bien cierto, mantenimientopaq kan presupuesto, pero paralizados kachkan chay mantenimiento wawqillaykuna, pallaykuna. Así que transportistakuna preparakuchkan cualquier momento qayaykamuwasunchik ya parom kanqa tal día nispa, así que alerta. Y kaypiqa lliwpas yanapananchik ya, porque Vía Los Libertadores lliwmi utilizanchik wawqillaykuna, pallaykuna. Qam mana utilizaspaykipas aylluyki utilizanmiki. Pima mana Lima illaq, pima mana Lima producto mikuq. Hasta aceite, arroz, wichuspa riki Limamanta hamuchkan wawqillaykuna, pallaykuna. Chay Vía Los Libertadores nintamiki. Ya ve? Mas rimari wawqillaykuna, pallaykuna, mas rimari. Chayñataq kay policiakunamanta rimachkanchik rikaw, policiakunamanta. Rimachkanchik kaqayuq policía wawqillaykuna, pallaykuna, jefe, jefe del Comisaría de la Libertad kasqa wawqillaykuna, pallaykuna, extorsionador, coronel raq kasqapas, coronel, jefe máximo de la comisaría, wawqillaykuna, pallaykuna, chaqay 250 mil soles makiyuq. A ver, ima qullqim chay 250 mil soles. ¿Sueldo? No creo que su sueldo, pues, wawqillaykuna, hayka watata wak sueldota huñunman karqa 250 man chayachinanpaq. Haykatataq huk coronel ganan. Y mana riki wawqillaykuna, chayqa riki chay extorsión qullqi, o sea, extorsionan minerokunatas, kay wiraquchaqa extorsionasqa waka La Libertadpi. Y claro, minerokunata extorsionas, vaya, pagaway tantota, pagaway tantota nispa riki, ayta, pues wawqillaykuna, pallaykuna. Policiakunamiki extorsionadorkunaqa, Estado parte, armankuwan. Mientras ñuqanchik paganchik sueldonta cuidawananchikpaq, suwakunamanta asaltante ima kaq, ima mana allin runamantapas, y paykuna chaypi ocupakunku, mana cuidawanchikchu, sino chay arma qusqanchikwan, chay pacha qusqanchikwan paykuna suwakuypi, asaltaypi, runapa imanpas quitaypi wawqillaykuna, pallaykuna. Chaytam claro y claroyta riki niykaramun desde Paraguaymantapas rikaw, aunque ya entre policías peruanos y paraguayos kay internetninta kay a través de comunicados peleopi kakuchkanku wawqillaykuna, pallaykuna. Porque Paraguaymanta chiqapta imam kaqta niykaramun y kay peruanonchikkunañataq riki acostumbrados a la mentira, a la corrupción. Chayqa llullam, paraguayo policiakuna mana allinqa, paykunam chay extorsionadorkunaqa, paykunam chay corruptokunaqa, nispaña kay insultachkanku policías peruanas wawqillaykuna, pallaykuna. Y es, es y extranjero wawqillaykuna astawanña peruanotaqa riki mikukuykuwanchik zapato y todo riki hasta extranjerokunawanpas chay chiqapta imam kaqta rimariykamuptin chay pelio kachkan wawqillaykuna palaykuna. Chayna ninchik karqanchik kay Huamangapi qayna punchaw riki karqa plantón y chay riki kay tayta Emilio riki kikin publicaykaramurqa riki el 20 de octubre todavía. Facultad de Minas, Geología y Civil, reestructuraremos. Minas, Geología y Civil. Nuevas divisiones para enseñanza. Kaymiki kasqa riki wawqillaykuna chaytachik mañakuchkanku riki kaynatan chay tayta Emilio Ramírez riki nisqa riki chay 20 de octubre todavía. Y chayta riki mana cumplichkanchu riki justamente chay toma de localkunaman yaykun riki wawqillaykuna palaykuna warmakuna riki Mas rimari wawqichallaykuna panchallaykuna mas rimari kaqay riki kay congresista Muñante wawqillaykuna palaykuna kayni congresistakunapas total kunan kay tiempopim algo ha pasado wawqillaykuna palaykuna año de la verdad chaynata nisunchik porque puntataqa disimulaqkum politicokuna kaspa pi kaspapas disimulaqku kunanqa manañam disimulankuñachu imatapas por ejemplo chay Agenda 2030 chaykuna kaq chay élite chaykuna kaq puntataqa disimulaqku kunanqa elitemanta uf internet googleykunki hinaptinqa uf cantidad de información puntataqa sasa tariymi kaq kunanqa manañam paykunapas pakakunñachu ima temata maskayta munan ya manañam pakakuy kanñachu wawqillaykuna palaykuna espíritu de la verdad nisqanchik yaykurun riki imam kaq uyanku sunqunku qawachikuy kaqay kay congresista Alejandro Muñante ima nichkanña kunanqa fiscal de la nacionta chay fiscalías de anticorrupción Ayacuchopi kachkan chayta chinkachiy tayta actual fiscal pues no fiscal Tomás Galvez payman cartaykun wawqillaykuna palaykuna justamente chay carta riki makinchikpi kachkan a ver chay cartata ñawinchaykusunchik. Vamos a ver, por aquí estaba viendo su carta de este congresista, ahí está. Acá Lima, 25 de septiembre 2025. Chay punchawpiraq. Desde el Congreso de la República, kaypi nichkan señor Tomás Aladino Galvez, fiscal de la Nación, Ministerio Público. Asunto. Reactivación de Fiscalía Antiterrorismo, desarticulación de Fiscalía de Derechos Humanos Interculturales. Kaypi ima nichkanta? Chay Fiscalía Terrorismo rikurichun. Pero terrorismo manañam kanñachu wawqillaykuna palaykuna. Pero yachanchik kay gobierno riki terrorismo, terrorismo, terrorismo chay riki chaywan llaqta runata manchachiwanchik como llaqta runa riki terrorismowanqa unqusqaña kakun mentalmente, entonces psicológicamente trabajawanchik wawqillaykuna. Y kaypi nichkan riki desarticulación de Fiscalía de Derechos Humanos Interculturales. Chay fiscalía chinkachun nispa mañaykurun kay congresista Muñante wawqillaykuna pallaykuna. Aquí tenemos, aunque kay mana apaykusunchik. Ahora sí, aquí está la carta. Aquí tenemos con carta y mano, wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Congreso de la República. Kay cartawanmi mañachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, posiblemente kay tayta Tomás Galvez, actual fiscal, kasunqa riki, porque kay mama Benavidespa mana trabajo tukusqantam kay actual fiscal, fiscal de cuellos blancos, rurachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Qhari kaspa más kallpawanraq riki. Entonces, totalmente kay fujimorismo o kay kay cuellos blancos dueñakuykunña kunan fiscaliata riki. Más bien harkachkarqanchik ama Delia, perdón, kay Patricia Benavides ama kutiykunanpaq. Pero manay kutiykunchu, kutiykuytaqa, pero Tomás Galvez es peor que de este Patricia Benavides, creo. Lliw ña chay fiscaliakunata cambiaparon wawqillaykuna pallaykuna kay presidenta investigaqta, kay congresistakuna investigaqta, congresistakuna chay denunciakunatapas, ya, congresistakunapa yanqa denuncian fiscalkuna, congresistakunaqa santuy santuy runakunam. Exceso de denuncias, ya, chayta lliw chinkachisunchik. Congresistakuna kusisqa kakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna porque llapa denunciankunan chinkanqa riki. Mañay congresistakuna acusación kanqañachu ima acusacionpas wawqillaykuna pallaykuna. Kusisqa kakuchkanku chaychiki kunan chaynapi kay fiscal, perdón, kay congresista Muñante, mallay mama fiscalman suenachkan rikaw. Chaynapi riki kay congresista Muñante riki wawqillaykuna pallaykuna kunan kay fiscalta mañachkan riki kay Huamangapi chay fiscaliapas huknin wichqakunanpaq huknin rikurinanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. En caso el monstruo tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna caso del monstruo, monstruo riki desde wak Paraguaymanta denunciamun ari kay warmichanta riki Perú suyupi hapirunku y natapas mamantapas. Kay warmichanpa makinpis kasqa riki 1 millón de soles justamente kay policiakunaman, kay policías paraguayosman paganapaq rikaw, chay qullqis chinkarun wawqillaykuna pallaykuna. Kay warmichan kay Perú suyupi kasqa riki como cajera, payman riki chay qullqi chayaq, paypa makinman chay llapa chay mañasqanku rikaw chay extorsión qullqi chayaq. Chaymi sutinchachkanku kay warmiqa kasqa como su cajera, como su tesorera del monstruo. Pero paypa makinmanta chinkaron 1 millón de soles, 1 millón de soles chayta kay warmichanta chaynataq mamanta presuchaspanku kay policiakuna bolsikiakurunku wawqillaykuna pallaykuna. Justo chaymantamiki kay policías peruanos riki nichkan rikaw, coronel de PNP tilda estafador a los policías de Paraguay. Porque chayqa llulla mana ñuqaykuqa ni uksultapas hapinikuchu. Entonces hay polémica entre policías paraguayos y policías peruanos. Chay policía paraguayo riki mana entregayta munanchu primero celularta, porque chay celularta hapiruspa paykuna riki akllananku karqa payqa amiguchanchikmi, paypa sutintaqa ama rikurichisunchu, paymi susiqa riki mana amiguchanchikchu, payta suq tumpasunchik, payta watuchasun nispa chay akllanankupaq riki karqaku. Y policía paraguaya niku, no, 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 manam kay celulartaqa entregasaqkuchu. Incluso jefe policial, ministro nichkarqaña, chay policiakuna Paraguaymantam chay celularninta monstruopata mañarusunchik, hinaptinmi riki chay celularninta mañaruptinchik chaywan riki llapa cómplicenkunata qatikachaykusunchik nispa kusisqa hasta periodicomanpas willakurqa riki, ya periodistakunamanpas willakurqa riki. Pero Paraguay riki niykaram, no, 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 manam celularnintaqa entregasaykikuchu, pero eso siqa imapas chay celularpi kaqtam entregasaykiku. Hinaptinmi chay riki poco a poco chay celularpi kaq lluqsimuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna, y paykuna nin riki publicasqa kanqa a nivel de internet pipas maypas qawakunaykichikpaq. Y chaynam kayta deben wawqillaykuna ima willakuypas publicasqa mana pakasqachu. Chaymi hamuq gobierno wawqillaykuna pallaykuna publicanan imatapas mana imatapas pakananchu. Pero kay gobierno mana publicanata munanchu pakanku imapaq kikinku puchankuta pakanakunku riki wawqillaykuna pallaykuna chayraykum riki. Y no solo eso, pero kaytaqa paqarinña qhawarisunchik kay policiakunataqa wawqillaykuna pallaykuna, porque tiempon ganarullawanchik, ya son las 9:06 de la noche, pero tukupachaykunanchikpaq kayta riki willaykamullasaykichik rikaw. Paqarinmi hinalla kay policiakunamanta qhawarisunchik, policías corruptos. Cómo trabajan los policías corruptos. Kay monstruopa nisqanta riki kunan kay Perupi ya yacharunchikña rikaw, como waka Paraguaymanta chayamun, y chaykunatam paqarin masta qhawapachaykusunchik. Pero Castillomanta qhawaykusunchik Poder Judicial wawqillaykuna pallaykuna niykun tayta Castillomanpas chay sueldochantaqa pagapunaykichikmi. Imaynam pagapurqankichik Fujimoripaq? Fujimoripatapas kitasqamiki karqa hinaptin Congreso riki mana machuchamanqa pagananchikmi nispa riki fuerza fuerza quykachirqaku hinaptin chaykunawan riki justificaykun riki seguramente abogados del tayta Pedro Castillo y kunanqa riki paypa sueldon kanqa, payta pensión vitalicia como Fujimori. Poder Judicial ordenachkan Congresota ya de una vez Congreso denle su propina a Castillo nispa wawqillaykuna pallaykuna. Paypa periodompas tukuruchkanñamiki aunque carcelpi kachkaptinpas. Ya faltachkan aschallaña, aschallaña faltachkan wawqillaykuna pallaykuna. Abril killallapiñam elección chaypi misaqa riki kanqa derrota total de este sistema wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki jovenkuna llamkaykamunqa a través de redes sociales. A través de los hackers, hackerkunami chay mana allin runakunapa riki llapa ima huchantapas publicaramunqaku. Chaypi tukunqa riki. Con eso tukupayninman chaykunchik wawqillaykuna pallaykuna paqarinkama tutamantakama. Feliz día del periodista a todos los amigos periodistas del Perú y Ayacucho y región Ayacucho. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.